פיין, אונז האלטן דא דף ו' עמוד ב' אונטן, מ'האט דאך געסטאפט א משהו פרי, לאמיר גיין, אמר, איך מיין אונז האלטן אמר רב נחמן אמר שמואל. אמר רב נחמן אמר שמואל, גג הסמוך לחצר חברו, איז דא רעדט מען פון, אונז האבן גערעדט וועגן צוויי חצרות וואס זענען איינס נעבן דעם צווייטן, צוויי גגות וואס זענען איינס קעגן איבער די גאס, יא דאס האבן מיר גערעדט די לעצטע זאך, די צוויי גגות זענען איינס קעגן איבער די אנדערע אין די דאך, דא רעדט מען פון א גג וואס איז סמוך לחצר. סאו אונז האמיר דאס שוין געהאט, אונז האמיר דאס שוין געהאט אנהייב דף בית מיין איך, איז אמר רב נחמן אמר שמואל גג הסמוך לחצר חברו עושה לו מעקה גבוה ד' אמות, אבל בין גג לגג לא, אז א גג וואס איז לעבן א חצר, יא סאו ס'איז מ'רעדט פון א בארג לכאורה, ס'איז דא דא א גג וואס אווערלוקט א חצר, איז דעמאלטס, לאו דווקא א בארג, ס'איז דא א גג וואס אווערלוקט איינעמ'ס חצר, איז דעמאלטס איז די בעל הגג דארף מאכן א מחיצה ד' אמות, אונז האבן געזען אויף עמוד ב' די סיבה פארוואס, וואס? יא, לכאורה א גג וואס אווערלוקט א חצר דארף די בעל הגג מאכן א מחיצה, אונז האבן געזען דף ב' ווייל די בעל החצר זאגט אים אז איך האב נישט קיין אהנונג ווען דו קומסט ארויס אויף דיין גג, און ממילא איך קען נישט לעבן אין מיין חצר, דו נעמסט מיך אוועק מיין גאנצע יכולת צו לעבן אין די חצר, איז ווי הויעך דארף די איז די דארף זיין ד' אמות, פיין, אבל בין גג לגג לא, אבער צווישן איין גג און דעם צווייטן אויב ס'איז דא צוויי גגות אזוי ווי קענסט זיך פארשטעלן אין בארא פארק ס'איז דא צוויי גגות איינס לעבן די צווייטע ממש, איז דעמאלטס דארף מען נישט, ורב נחמן דידיה אמר אינו זקוק לד' אמות אבער מחיצה עשרה דארף מען יא. איז דא רעדט מען, פשט אזוי, אויב זענען איינס קעגן איבער די צווייטע פון די גאס, דעמאלטס דארף מען יא מאכן, פארוואס? וועגן דעמאלטס ביידע, דו ווייסט נישט ווען יענער קומט ארויס פון דערהיים און ער שטייט אויף זיין גג, און ממילא ווען ס'איז קעגן די גאס דארף מען יא מאכן, האט מען שוין נעכטן געזען יעדער דארף מאכן האלבוועגס, אבער ווען ס'רירט אן איינער דעם צווייטן, צוויי גגות זענען נישט צוויי חצרות, א דאך נוצט מען נישט אזוי ווי מ'נוצט א חצר, צוויי חצרות דארף מען מאכן, אבער צוויי גגות מ'נוצט נישט דארף מען נישט מאכן, אזוי זאגט שמואל, אבער ר' נחמן זאגט אז מ'דארף יא מאכן, וויפיל דארף מען מאכן? נישט ד' אמות, עשרה טפחים. אינו זקוק לד' אמות, אבער זאגט מחיצת עשרה. זאגט די גמרא למאי, וואס איז די פאנקשען פון די מחיצה עשרה? מ'מוז דייסעקטן אביסל. אי להיזק ראיה, ארבע אמות בעינן. אונז ווייסן בכלל די שיעור פון א מחיצה פון היזק ראיה ד' אמות. איז אויב אויב די אויב די פאנקשען דא איז אלץ היזק ראיה, איז דעמאלטס וואלט עס געדארפט זיין ד' אמות. און וואס איז די עשרה טפחים? אי לנתפס עליו כגנב איז במספות בעלמא סגי. קען זיין איך וויל דא א מחיצה ווייל איך וויל נישט יענער זאל קענען אריינקומען אין מיין דאך און מינינג איך וויל אז אויב ער אויב ער איז אויף מיין דאך זאל ער אויסזען גילטי. דו דריי דיך נישט אויף מיין דאך. וואס זוכסטו אויף די דאך? קען נישט זיין איך האב זיך סתם דא אריינגעווארפן. זאגט די גמרא אויב דאס איז די סיבה איז דעמאלטס דארפסטו נישט מאכן עשרה טפחים דעמאלטס מאך מארקערס אויף די ערד, מאך יתדות בארץ, מספות, אונז קען מען שוין די מספות, און דעמאלטס וואס זוכסטו דא? דו ווייסט אז דא איז דא א פערימעטער, וואס זוכסטו אויף די אנדערע זייט פון די פערימעטער? וואס דארף מען עשרה טפחים? אי לגדועים וטלאים איז אויב די זאל נישט אריינקומען קיין יענעמס בהמות, איז דעמאלטס בכדי שלא יזדקקו בבית ראש הגג איז לבוד איז גענוג, דריי טפחים איז גענוג, וואס איז די עשרה טפחים? עשרה טפחים איז נישט אהין נישט אהער. אויב די פאנקשען איז איז היזק ראיה, מאך ד' אמות. אויב די פאנקשען איז נתפס עליו כגנב, איז מארקערס אויף די ערד גענוג. און אויב איז פאר ציגעלעך, ציגעלעך איז דאך די שיעור לבוד. זאגט די גמרא ניין, לעולם די פאנקשען איז לנתפס עליו כגנב. נאר במספות מצי משתמיט ליה, במחיצה עשרה לא מצי משתמיט ליה. אז בעצם די די סיבה איז טאקע איך וויל נישט יענער זאל אריינקומען בטעות, כאילו בטעות, נאר וואס? נאר אויב ס'וועט זיין סתם זאכן אויף די ערד, וועט ער זאגן אה איך האב נישט געכאפט, ס'איז מיך אראפגעפאלן עפעס, איך בין דא אריינגעקומען, איך האב נישט געכאפט ניטאמאל, אבער אויב ס'איז עשרה טפחים, עשרה טפחים איז כאפט מען אביסל מער. מיתיבי, אם היו חצרות למעלה מגגו של חברו, דא רעדט מען א חצר איז העכער פון א גג, איז אינו זקוקין לו, איז אין אזא קעיס איז אינו זקוקין לו, מאי לאו אינו זקוקין לו כלל, איז זעהסט דאך לכאורה אויב איינעמס חצר איז העכער פון א אנדערעס גג, אונז האבן גערעדט פריער ווען די גג איז העכער פון די חצר, אבער אויב די חצר איז העכער פון די גג איז אינו זקוקין לו, איז לכאורה איז די זעלבע סיבות וואס איז דא ביי צוויי גגות סמיכות איינער נעבן די צווייטע איז דא דא אויך, זאגט די גמרא ניין, אינו זקוקין לד' אמות אינו זקוקין למחיצה עשרה, מחיצה עשרה דארפסטו מאכן, און פאר די זעלבע סיבה ווייל ס'זאל זיין נתפס עליו כגנב. איתמר. שתי חצרות זו למעלה מזו. סאו דא רעדט מען אין א אין אזא קעיס. ס'איז בעצם זייער א סימפל קעיס. אז דא איז דא צוויי חצרות. סאו ס'איז דא דאס איז חצר נאמבער וואן, ס'איז דא א אינדענט, לאמיר זאגן א אמה צוויי, און דא איז חצר נאמבער טו. סאו היזק ראיה נאך נארמאל דא, רייט? ווייל דו קוקסט דיך אריין ביי יענעם. סאו מ'דארף דא בויען אויף רשות של שניים גייט מען דא דארפן בויען, ס'קען זיין אביסל טריקי צו בויען רשות של שניים, ווייל רשות של שניים. הענגט אביסל אויף דאס, איז דארף מען דא מאכן א מחיצה ד' אמות, דאס איז פארוואס נישט? יעצט בעצם דארף מען שוין אנהייבן, אויב דו ווילסט עס בויען אויף ביידעס פראפערטי דארפסטו אנהייבן פון דא, סאו מ'גייט דא דארפן בויען און ביז יעצט די שאלה איז אזוי, די ד' אמות דארפן ביידע בויען צוזאמען, רייט? מינינג די ד' אמות. די שאלה איז אבער די צוויי אמות, לאמיר זאגן, ווער דארף בויען די צוויי אמות? זיכער די תחתון דארף עס בויען. וואס? ווייל דו ווילסט דאך, עס דארף דאך זיצן, די וואנט דארף דאך זיצן אויף עפעס. אלס דעם, נישט ווייל. יא. סאו, סאו, סאו מ'גייט אנהייבן פון דא. יעצט, די שאלה איז אויב די אויבערשטער דארף ארויסהעלפן די אונטערשטע אויף דעם. ווייל די אויבערשטער קען טענה'ן, וואס האטס פון מיך? איך דארף בויען ד' אמות, איך בוי ד' אמות. אבער די אונטערשטע זאגט אויבערשטער דו ווילסט בויען ד' אמות אויף האלב מיין פראפערטי, איז דארפסט דיך צושטעלן אביסל. איז דאס די מחלוקת? די מחלוקת איז אויב די, יעצט די, די, די אויבערשטער זאגט פאר די אונטערשטע, איך בוי ד' אמות. דאס אז דיין חצר איז אויף א אינדענט, דעטס א יור אישו. פשט איז אזוי, די היזק ראיה וואס דו האסט, דאס, האסטו ד' אמות. דו, דו קענסט נישט בויען ווייניגער ווי ד' אמות אויף די פארט. אויף די פארט, איך בין נישט שולדיג אז דיין קרקע איז אריין אויף א אינדענט. איז דאס בעצם די שאלה דא. ס'איז א מחלוקת. איז ווי האלט מען דא? איתמר, שתי חצרות עולה למעלה מזו. אמר רב הונא, תחתון בונה מכנגדו ועולה, ער דארף אליין בויען, ועליון בונה מכנגדו ועולה, און דארט דארף אים שוין יא ארויסהעלפן. רב חסדא אמר, עליון מסייע מלמטה ובונה. אז די עליון דארף ארויסהעלפן דארף אויך זיך צושטעלן פיפטי פיפטי, בעיסיקלי לאמיר זאגן ס'איז זעקס אמות, איז פיפטי פיפטי די גאנצע זאך. די ערשטע דעה איז רב הונא זאגט אז די פיפטי פיפטי איז נאר פון פון ווי די ד' אמות הייבט זיך אן פון די פון די עליון און די תחתון דארט ווערט גלייך, און רב חסדא זאגט אז ס'איז אויף די גאנצע זאך. תניא כוותיה דרב חסדא שתי חצרות עולה למעלה מזו לא יאמר העליון הריני בונה מכנגדי ועולה איך בוי נאר פון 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 מיין חלק אלא מסייע מלמטה ובונה ואם היתה חצרו למעלה מגגו של חברו און אויב זיין חצר דאס איז די ברייתא וואס מיר יעצט געזען א מינוט צוריק און אויב די חצר איז העכער פון די גג אין זקוק לו האט די גמרא געזאגט אין זקוק לו מיינט נישט אויף גארנישט מיינט אין זקוק לארבע אמות אבער נאך אלץ זקוק לעשרה טפחים. יעצט גייט די גמרא ברענגען דריי מעשות וועגן א שטיקל אבנאקשעס מענטשן. איז לאמיר זען. דריי, בעצם דריי דיני תורה, פיר דיני תורה וואס זענען געקומען צו רב חמא. דאס איז די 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 נושא וואס גייט אונז נעמען אפילו ביז ביז אריין אין עמוד ב'. ס'איז דריי דיני תורה וואס זענען געקומען צו רב חמא. רב חמא איז געווען רב אין נהרדעא, וואס מ'גייט באלד זען אויך. איז עס דריי דריי דיני תורה, גאנץ ענדליכע מעשות. הנהו בי תרי דהוו דיירי, צוויי מענטשן האבן געוואוינט אין א הויז. חד הוה דייר עילאה וחד הוה דייר תתאה. ס'איז דא צוויי מענטשן וואס אוינען א בית ועליה בשותפות. די מעשה וואלט געקענט קומען אין פשטות באלאנגט די מעשה אין פרק הבית ועליה. דא דא צוויי מענטשן וואס אוינען א הויז. איינער וואוינט אויבן איינער וואוינט אונטן. יעצט וואס איז געשען איז אז די דאך וואס אינצווישן איז אריינגעפאלן, סאו די וואס איז אונטן וואקט אריין ער קען נישט שטיין גראד, ער דארף זיך איבערבייגן. איז יעצט אין א נאטשעל די מעשה איז אזוי. די געביידע באלאנגט פאר ביידע פון זיי. די אונטערשטע חלק באלאנגט פאר איינעם, די אויבערשטע חלק באלאנגט פאר א צווייטן. יעצט, די די אונז ווייסן מיר אבער אז די בית איז משועבד פאר די עליה. אזוי האט מען געזען אין פרק הבית ועליה. אז אייביג וואס איז דא א בית ועליה איז די בית משועבד פאר די עליה. יעצט, די בעל הבית וואקט ארום, האנטשט, ווייל די דאך איז אים אריינגעפאלן. גייט ער צו צו דער פון אויבן און ער זאגט אים הער מיך אויס, לאמיר איבערבויען, איך קען נישט אזוי לעבן. זאגט ער, וואס הייסט לאמיר איבערבויען? איטס איטס א יור פראבלעם. איך האב איך האב עפעס א פראבלעם? איך האב א הויכע דאך. איך קען נישט באמערקן, שיינע הויכע דאך, עלף צוועלף פיס. וואס וואס א פראבלעם האב איך? זאגט ער, אבער דו ווייסט וואס? נאו פראבלעם. איך איך וועל איבערבויען, איך וועל איבערבויען. זאגט ער, איך האלט נישט דערביי. איך האלט נישט ביים ארויסמופן. זאגט ער, איך וועל איבערבויען די גאנצע, און איך וועל דיך דינגען א פלאץ אויכעט. זאגט ער, איך וויל נישט, איך וויל נישט ארויסמופן, מופן איז א העסל, איך זוך נישט, איך האב נישט קיין פראבלעם. דאס איז די קי, איך האב נישט קיין אישו, דו האסט א פראבלעם. זאגט ער, איך קען נישט וואוינען אזוי. זאגט ער, דו קענסט נישט? וואק איבערגעבויגן, קריך אריין אויף אלע פיר, ס'איז מיין אישו, שווים, קענסט נישט גיין אויף די בויך, גיי אויף די בויך! און די הלכה איז זייער גערעכט, סאו לאמיר זען אינעווייניג. הנהו בי תרי דהוו דיירי חד הוה דייר עילאה וחד הוה דייר תתאה, איתבר תתאה, ס'איז צובראכן געווארן. אמר ליה תתאה לעילאה, האט די אונטערשטע געזאגט פאר די אויבערשטע. תא וניבניה לאמיר איבערבויען. אמר ליה אנא שפיר קא דאינא, איך האב נישט קיין פראבלעם, איך וואוין גוט. אמר ליה איסתרע אנא, דו ווייסט וואס, דו דארפסט נישט משתתף זיין אין די קאסט, איך וועל עס טון, ואיבנייה און איך וועל עס בויען. אמר לית לי דוכתא למידר ביה, איך האב נישט וואו צו וואוינען. אמר ליה אנא אוגר לך דוכתא, איך וועל דיך דינגען א פלאץ. אמר ליה לא טרחנא, איך האלט זיך נישט ביים, ס'איז מיר א העסל. זאגט ער אבער לא קא מזדן לי, איך האב נישט וואו צו וואוינען. זאגט ער שיב אכרעיתיך לעיל ושיב אכרעיתיך לפיק, שווים אויף די בויך אריין און שווים אויף די בויך ארויס. אמר רב חמא בדינא קא מעכב, ווער גערעכט, מיר קענען מעכב זיין אין דין תורה. והני מילי דלא מטא כשורא למטה מעשרה, אבל מטא כשורא למטה מעשרה מצי אמר ליה למטה מי' דרשותא דידי הוה ולא משעבד לך. אז פשט איז אזוי, די גאנצע סיבה פארוואס ער קען אים זאגן איך בין נישט משועבד צו זיך משוגע מאכן צו ארויסמופן ס'איז א העסל, איז ווייל די די בית איז משועבד פאר די עליה, רייט? אבער די בית איז נאר משועבד פאר עליה אויב אין די בית קען ער וואוינען האט ער צען טפחים, ווייניגער ווי צען טפחים פשט איז נישטא קיין בית מער, שכוח. ווייניגער ווי צען טפחים קען ער זאגן אז איך קען נישט לעבן, איז אויב ביז צען טפחים אויב ס'פאלט אריין קען ער אים זאגן איטס נאט איטס נישט מיין אישו די בית איז משועבד פאר עליה ממילא איך די בעל עליה קען וואוינען אפילו אין די שטח פון די בית ווילאנג דו קענסט פאסיבלי לעבן דארט. אונטער צען טפחים קען ער נישט פאסיבלי לעבן איז וועגן דעם דעמאלטס דארף מען אראפווארפן די הויז און ביידע דארפן צאלן פיפטי פיפטי פון די הויז. אבער אבער אויב ביז ס'קומט צו צו אזא מצב אויב יענער האט א לעדזשיטעמעט סיבה אז ער וויל נישט ארויסמופן וועגן ער ער וויל נישט ארויסמופן וועגן וועגן האט א עקסקיוז ווייל לאמיר זאגן ס'איז א העסל אויב האט ער נישט קיין שום עקסקיוז איז טאקע מידת סדום אבער אויב האט ער א עקסקיוז ס'איז שווער ארויסצומופן אפילו ער איז א שווערע מענטש אפילו ער איז א אבנאקשעס מענטש אפילו הכי איז קענסט גארנישט טון וועגן זאגט די גמרא והני מילי דלא אתני גבי הדדי אז דעם דאס איז ווען מ'האט מ'האט נישט געמאכט קיין תנאי די פשט איז רש"י איז מסביר אז מ'רעדט אז אדער ווען מ'האט עס געקויפט צוזאמען אדער ס'איז א ירושה וואס די טאטע געבויט די די טאטע געאונט די גאנצע הויז און יעצט האט מען זיך צוטיילט איינער באקומען אויבן איינער באקומען אונטן מ'האט זיך נאר צוטיילט על מנת אז אז אויב ס'גייט אריינפאלן לאמיר זאגן מ'קען מאכן א תנאי אויב ס'גייט אריינפאלן דעמאלטס דארף מען ביידע איבערבויען סאו דאס איז די נארמאלע תנאי לאמיר זאגן אויב דו ווייסט אז דאס איז די הלכה איז דעמאלטס וועסטו האבן א לויער וועט ער דיך זאגן אז מאך א תנאי ווען דו צוטיילסט דיך אז אויב ס'פאלט אריין זאל מען יא קענען איבערבויען, מען זאל נישט גיין ביז צען טפחים. זאגט די גמרא נאו פראבלעם. אקעי, יעצט איז דא אזא זאך אין די קאנטראקט. ס'שטייט אז אויב ס'פאלט אריין, דארף מען צוזאמען איבערבויען. וואס הייסט אריינגעפאלן? א טפח? א פיס? וויפיל מיינט אריינגעפאלן? זאגט די גמרא, אבל אתני גבי הדדי סתרו רבנן. זאגט די גמרא וכי אתני בהדי הדדי עד כמה. אמרי רבנן קמיה דרבה משמיה דמר זוטרא בריה דרב נחמן, קמיה דרבא דארף מען זאגן. רבא איז דאך די גרויסע תלמיד פון רב נחמן. איז אמרי רבנן קמיה דרבא משמיה דמר זוטרא בריה דרב נחמן, דאמר משמיה דרב נחמן, ער האט געזאגט בשם רב נחמן זיין טאטע, כאותו ששנינו רובו רומו כחצי אורכו כחצי רחבו, אז אין די היכל פון די בית המקדש איז געווען, און אזוי דארף מען, שטייט אין גמרא מען דארף טוען בהזה, אז די הייך דארף זיין האלב פון די לענג און די ווידט, לאמיר זאגן ס'איז א צימער וואס איז צען ביי צוואנציג, איז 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 האלב פון צען איז פינף, האלב פון צוואנציג איז דארף זיין א פופצן פיסיגע דאך, איז איז אין אזא קעיס אויב ס'איז געפאלן אונטער פופצן פיס, מינינג חצי אורכו וחצי רחבו, די היכל איז געווען רחבו פערציג און אורכו און רחבו צוואנציג און אורכו פערציג, איז האלב דערפון איז דרייסיג און אזוי איז טאקע געווען די הייך פון די היכל, ס'איז געווען דרייסיג, אזוי האט מען געזען אין די דף א וואך צוריק, דף ד' ווייניגער. איז געווען דרייסיג, בית המקדש איז שוין געווען דרייסיג, ס'איז שוין געווען פערציג, וועגן דעם די וואנט, די אמה טראקסן, געדענקסט? פיין. איז יעצט די אה, איז קומט זאגן פאר רבא, אויב ס'פאלט אונטער די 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 פופצן פיס, דעמאלטס הייסט עס שוין אז ס'איז אריינגעפאלן, און דעמאלטס דארף מען, קען די אונטערשטע צווינגען די אויבערשטע צו בויען. זאגט ער, זאג נישט קיין שטותים, אמר להו רב, אמר להו רבא, לאו אמינא לכו, איך האב ענק נישט געזאגט לא תיתלי בי בוקר סריקא ברב נחמן, ער זאלסט נישט זאגן ענקער שטותים אין נאמען פון ר' נחמן, הכי אמר ר' נחמן כדדירי אינשי. ס'האט מיט וויפיל א מענטש וואוינט, מער פופצן פיס, יעצט איז פערצן פיס, קענסט מיך צווינגען איבערצובויען, וואס מין משוגעת איז דאס? נאר עס דארף זיין ליוועבל, עס דארף זיין אזוי ווי מענטשן וואוינען. מינינג אויב מ'האט געשריבן, אויב מ'האט נישט געשריבן האבן מיר דאך שוין געשמועסט איז צען טפחים, אבער אויב מ'האט געשריבן אז אויב ס'פאלט אריין, וואס מיינט ס'פאלט אריין? ס'פאלט אריין אין א שיעור ווי מענטשן קענען נישט וואוינען. וואס איז דער שיעור אויב מ'דארף עס מאכן עקזעקט אמר רב הונא בריה דרב יהושע כי היכי דעיילי איסתירא דמחוזא והדר ס'איז א מען נעמט די גרויסע גרויסע לולבים די גרויסע ערבות וואס עס וואקסט אין מחוזא מען קען עס דרייען אין אלע דירעקשאנס איזי ס'קראצט זיך נישט אריין אין די דאך און דעמאלטס דאס הייסט א נארמאלע לאמיר זאגן צען פיס דאס איז א דאס איז א נארמאלע דאך א נארמאלע אכט פיס וואטעווער איט איז א דאס איז א נארמאלע דאך ווייניגער פון דעם אקעי דעמאלטס בוין דאס דאס הייסט אריינגעפאלן אבער ס'דארף נישט זיין חצי אורכו חצי רחבו שטעל דיך פאר א א א א פלאץ וואס איז פערציג ביי פופציג וועסטו זאגן דארפסט א דרייסיג פיסיגע דאך, דאס מאכט דאך נישט קיין סענס. פיין, איז האבן מיר געזען די ערשטע הלכה, די ערשטע הלכה איז אז אויב צוויי מענטשן אונען א בית ועליה און איינער איז מסכים איבערצובויען, איז נישט נאר מסכים איבערצובויען די גאנצע זאך אויף זיין אייגענע טשעק, אויף זיין אייגענע טעב, ער איז מסכים אפילו איבערצובויען און דיך צאלן א פלאץ ווי צו וואוינען בשעת מעשה, אפילו הכי קען יענער זאגן איך האלט נישט ביים מופן. דאס איז ביז ס'פאלט אריין צען טפחים, אונטער צען טפחים קען ער שוין נישט זאגן אז ער גייט אויף די בויך, ווייל דעמאלטס קען מען נישט וואוינען און דעמאלטס איז דעמאלטס איז נישט ליוועבל. יעצט אויב מ'האט אריינגעשריבן אין די ליעס איז כדדיירי אינשי. ההוא גברא דהוה בני אשיתא אחורי כווי דחבריה. יעצט איינער האט געהאט א פענסטער. און די פענסטער האט ער געהאט אפאר יאר, איז די פענסטער לאמיר זאגן קוקט אריין ביי יענעם אין יענעמ'ס פראפערטי, לאמיר זאגן נישט דא קיין פראבלעם פון היזק ראיה, אבער די פענסטער, די הלכה איז אויב דו האסט א פענסטער פאר דריי יאר און איך זאג גארנישט, מעג איך נישט אריינבויען, אויב מיר זענען שכנים, מעג איך נישט אריינבויען אין די ד' אמות פון דיין פון דיין פענסטער, ווייל דעמאלטס האסטו א חזקת, א חזקה אויף די לופט, אויף די לעכטיגקייט, וואטעווער איט איז. יעצט, דער מענטש האט יא אריינגעבויט ההוא גברא דהוה בני אשיתא, ער האט געבויט א וואנט אחורי כווי דחבריה, לעבן יענעמ'ס פענסטערס. אמר ליה, קא מאפלת עלי, מאכסט מיר טונקל. אמר ליה, סקרנא לך הכא, איך וועל דיך טאקע דא פארשטאפן די וואנט, די פענסטער, והוינא לך כווא לעיל מאשיתאי, איך וועל דיך אריין בויען, איך וועל דיך מאכן, איך וועל, איך וועל, מיין וואנט גייט ארויף ביז צען פיס, דיין, דיין הויז גייט דאך ארויף נאך פינף פיס, איז איך וועל דיך אריין, איך, I'll pay for the cost וואס ס'קאסט צו מאכן א נייע פענסטער. אמר ליה קא מהרסת לי אשיתאי, דו מאכסט מיר די קאנסטראקשען אויף א פארטיגע וואנט, מאכט חרוב די וואנט, מען גייט דא דרילן, דאס איז נישט גוט, איז איך וויל נישט דרילן אין א וואנט, עס גייט חרוב מאכן מיין וואנט, אמר ליה, אקעי, סטרנא לך לאשיתך עד דוכתא דכווא, מען גייט נישט, מען גייט נעמען א דיסק, ווי ס'הייסט אויף עברית, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט דא, און מען שניידט אראפ, די, מען וועט אפשניידן די גאנצע וואנט, פון די לעוועל ווי איך וויל בויען, מיינט מען נישט דרילן, סאו מען גייט נישט דרילן א פענסטער, דאס דאס מאכט חרוב די וואנט, סאו מען וועט אפשניידן האלב פון דיין וואנט, איך וועל דיך בויען א ברענד ניו האלבע וואנט, און איך וועל מאכן אינסטאלד א נייע פענסטער. יא, איז די אמר ליה סטרנא לך לאשיתך עד דוכתא דכווא, ביז די פלאץ פון די פענסטערס, ובנינא לה, און איך וועל צוריק בויען והוינא לך כווא בנינא לעיל מאשיתאי, און איך וועל דיר בויען פענסטערס העכער פון מיין וואנט. אמר ליה, אשיתא מתתאה עתיקא, ומלעיל חדתא לא קיימא, א האלבע נייע וואנט האלבע אלטע וואנט און נישט שטיין. אמר ליה אקעי פיין. סטרנא לך עד לארעא, איך מאך איך נעם דיך אראפ די גאנצע וואנט, איך מאך דיך א נייע וואנט, ובנינא לה והוינא לך כווא בגווה, איך מאך דיך שיינע פענסטערס. אמר ליה, חדא אשיתא חדתא בכולה ביתא עתיקא לא קיימא, איין שוואכע וואנט, איין נייע וואנט און דריי אלטע ווענט, דאס שטייט נישט. אקעי, אמר ליה, פיין. סטרנא לך לכולה ביתא, ובנינא לך כווא בבנינא. איך ווארף דיך אראפ די גאנצע געביידע, איך מאך דיך די פענסטערס ווי דו ווילסט, איז און פינישט. אמר ליה, לית לי דוכתא למידר בה, איך האב נישט ווי צו וואוינען. אמר ליה, אגרנא לך דוכתא, איך וועל דיך דינגען די פלאץ אויך. אמר ליה, לא טרחנא, איך וויל נישט ארויסמופן. אמר רב חמא בדין קא מעכב, ער איז גערעכט, איז א פערד, איז נישט נאר א פערד זאך, איך קען אים. איז בדין קא מעכב, ער איז מעכב, ער האט א רעכט. זאגט די גמרא, פיין, אבער היינו הך, ותו למה לי? די קאנצעפט איז די זעלבע קאנצעפט, כ'מיין איך האב נישט קיין טענות אויף רב חמא ווייל ס'איז צוויי אנדערע מענטשן צוויי אנדערע דיני תורה, אבער די קאנצעפט איז די זעלבע זאך, איז וואס דארפסטו מיר זאגן צוויי מעשות? זאגט די גמרא הא קא משמע לן אף על גב דלא משתמש אלא תיבנא בעיצובה בעלמא, די ערשטע מעשה וואוינט ער אין די הויז, עס קען זיין דווקא אין א קעיס ווי די אונטערשטע וואוינט אין די הויז, ווי איים סארי ווי די אויבערשטע וואוינט אין די הויז קען ער זאגן איך וויל נישט ארויסמופן, אבער דא איז קען זיין אפילו א וועירהאוז, אויב די צווייטע הויז דארט די שכן איז א וועירהאוז אפילו איך קען אים מעכב זיין און זאגן איך וויל נישט איך האלט נישט ביים ארויסמופן מיין וועירהאוז יעצט און דאס יעצט אויב ער נוצט עס נישט איז טאקע נישט קיין טירחא איז כופין על מטת סדום, אבער אויב האט ער עטוואס אן עקסקיוז אפילו עס איז א וועירהאוז און ער וואוינט נישט דארט קען ער זאגן איך האלט נישט ביים ארויסמופן מיין סחורה און אריינמופן מיין סחורה און און פינישט. פיין, הנהו בי תרי אחי דפלגי בהדי הדדי, און צוויי ברידערס, חד מטי אאספלידא חד מטי אתרביצא. סאו זיי האבן זיך דא צוטיילט, די טאטע האט איבערגעלאזט אן עסטעיט. יעצט האט ער איבערגעלאזט דא א יארד און א הויז. איז פעיר פיפטי פיפטי, איינער באקומען די יארד איינער באקומען די הויז. איז יעצט איז די אספלידא מיינט די הויז און די תרביצא איז די יארד. איז אזל ההוא דמטי אתרביצא, וקא בני אשיתא אפומא דאספלידא. איז דער וואס האט באקומען די יארד, זאגט ער, משוגעת, דו קוקסט מיך דא אריין, ער האט געבויט א ריזיגע וואנט אינצווישן די יארד און די און די הויז. דא בעצם וואלט די בעל ההויז נישט געווען מחיוב צו בויען א וואנט אלס אלס היזק ראיה, ווייל ווייל ס'קומט נישט א וואנט אינצווישן א הויז און א יארד, מיינינג ס'איז בעצם ס'איז אוקווארד, יא ס'באלאנגט נישט דארט. ווען יעצט בעצם היינט באלאנגט עס שוין פאר צוויי אנדערע מענטשן, אבער ס'איז נאך אלץ אוקווארד, איז וועגן דעם ווי קומט דא אריין יארד קענסט דיך פארשטעלן צווישן יארד מיט א ריזיגע וואנט ווי קומט עס דא אריין? איז אבער אזוי האט ער געטון, יעצט אמר ליה קא מאפלת עלי, דו נעמסט אוועק די נעמסט אוועק די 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 איך קען נישט זען, אמר ליה בדידי קא בנינא איך בוי אין מיין פראפערטי, דא קען מען שוין נישט זאגן ווי פריער אז ער האט א חזקה ווייל ער האט נישט קיין חזקה, דא איז האט עס באלאנגט פאר די טאטע, יא, אבער דא האט די בעל האספלידא ער האט נישט קיין חזקה אויף די אויף די אויף די אויף די אויף די לעכטיגקייט. איז אמר ליה בדידי אמר רב חמא בדין קאמר ער איז גערעכט ער קען בויען אין זיין פראפערטי און פיניש. אמר ליה רבינא לרב אשי מאי שנא מהא דתניא, לכאורה איז דא דא א אנדערע ברייתא וואס איז סותר די הלכה, ווייל שטייט אזוי, שני אחים שחלקו, אחד מהם נטל שדה כרם ואחד מהם נטל שדה לבן, איז דאך שדה כרם ברענגט אריין מער געלט ווי א שדה לבן, סאו ס'איז סימילער בעצם מיט די קאנצעפט אז איינער באקומען א בעסערע. זאך ווי די אנדערע, אבער די הלכה איז אז יש לבעל הכרם ד' אמות בשדה הלבן שעל מנת כן חלקו, אז די בעל הכרם האט ד' די עבודת הכרם נעמט ד' אמות, און אזוי די הלכה אונז האבן געזען דאס האט צוטון מיט די ערשטע הלכה וואס אונז האבן אויך געזען וועגן כלאים, ד' אמות די שיעור עבודת הכרם, סאו די בעל הכרם נישט נאר האט באקומען די כרם ער האט אויך באקומען ד' אמות פון די שדה לבן צו אפערעיטן, מיינינג דו קענסט עס איינפלאנצן וואס דו ווילסט, אבער איך דארף קענען ברענגען מיינע אקסן, מיינע כלים, מיינע טראקס, אלעס, די פיר אמות איז משועבד פאר מיך, פאר די בעל הכרם. יעצט אויב אזוי, פארוואס? ווייל איך זאג שעל מנת כן חלקו, ווייל דאס איז פארט פון די ארידזשינעל חלוקה, איז אויב אזוי איז מסתבר אז דער מענטש האט אויך באקומען ד' אמות אז יענער זאל נישט קענען בויען קיין וואנט שעל מנת כן חלקו. אזוי ווי דו פארשטייסט אז יענער האט באקומען ד' אמות פאר כדי עבודת הכרם, איז דער דא איז מסתבר אז ער האט באקומען ד' אמות כדי זיין לעכטיגקייט. זאגט די גמרא אמר ליה התם דעלו להדדי. זיי נישט משוגע. דארט, פארוואס האט ער מסכים געווען צו באקומען א שדה לבן? על כרחך יענער האט אים אפגעקויפט, ער האט אים קאמפענסעיטעד פאר דעם, איז אויב האט ער אים שוין קאמפענסעיטעד האט ער אים שוין אריינגעלייגט עקסטערע געלט אויכעט פאר די פאר די עבודת ה פאר די עבודת הכרם, זאגט די גמרא אבל הכא מאי דלא עלו להדדי, דו זאגסט אים אז ער האט אים נישט מפייס געווען, וכי בשבטין עסקינן דהאי שקיל אספלידי והאי שקיל תרביצא, זענען עפעס שוטים ולא עלו להדדי, אז ער האט מסכים געווען צו נעמען די הויז און מיינינג ער האט מסכים געווען צו נעמען א די גינה, און ער האט גענומען די הויז און האט אים נישט מפייס געווען, ס'איז זיכער אז די בעל אספלידא האט אים מפייס געווען, אויב האט ער מפייס געווען, האט ער אים זיכער אויך מפייס געווען פאר די ד' אמות פאר די לעכטיגקייט, פונקט אזוי ווי די עבודת הכרם. זאגט די גמרא אמר ליה ניין, נהי דעלו להדדי דמי לבנה קשירי והדרי, אבער דמי אוירא לא עלו להדדי, אז ער האט אים געדארפט מפייס זיין אזוי פיל עניוועי וועגן וועגן די עצם געביידע, סאו ער האט אים מפייס געווען וועגן די געביידע, אבער איך זאג אז לאו דווקא האט אים אויך אריינגעלייגט דארט די די מינינג אזוי. ביי א א א א כרם, איך האב נישט פארוואס דיך מפייס צו זיין אויב דו גייסט מיך נישט לאזן ארבעטן דא, רייט? ווייל פארוואס בין איך דיך מפייס? ווייל איך האב באקומען א כרם וואס איך קען ארבעטן אין, אויב איך קען נישט ארבעטן אין פארוואס בין איך דיך מפייס? מה שאין כן אין א הויז, די עצם הויז איז ווערט אזוי פיל מער, איז וועגן דעם אונז זעמיר נישט נחית פאר דעם. זאגט די גמרא ניין, ולימא ליה מעיקרא אספלידא פלגת לי, השתא משוית לי אנדרונא. איך האב זיך צוטיילט ווייל איך האב געוואלט א אספלידא, וועגן דעם האב איך, פארוואס האב איך דיך געגעבן געלט ווייל איך האב געוואלט אן אספלידא, די זעלבע לאגיק, אבער דא, איך וואוין אין א קעידזש יעצט, איך וואוין אין א טונקעלע, אין א טונקעלע צוגעמאכטע צימער, קלאסטראפאביק פלאץ. אמר רב שימי בר אשי, ס'איז נישט אמת, ווייל יענער קען אים זאגן, שמא בעלמא פליג ליה. אונז ווייסן מיר דא אלטע יסוד וואס אונז האבן געלערנט סוף בבא מציעא, מי לא תניא סוף בבא מציעא האומר בית כור עפר אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א בית כור, אף על פי שאינו אלא לתך אפילו עס איז א לתך, ס'איז נישט קיין בית כור יגיעו, פארוואס שלא מכר אלא שמא? והוא דמישכר בית כור? מענטשן רופן דאס די בית כור, אפילו עס איז נישט קיין בית כור, היות ס'הייסט די בית כור, איז קען ער זאגן שמא בעלמא האב איך דיך געגעבן פרדס אני מוכר לך אף על פי שאין בו רימונים, הגיעו שלא מכר אלא שמא, והוא דמישכר פרדס, כרם אני מוכר לך אף על פי שאין גפנים, הגיעו שלא מכר אלא שמא, והוא דמישכר כרמא. אז אויב עפעס האט א שם, אפילו עס איז בלא, אפילו עס איז נישט אמת, מינינג, דאס הייסט א פרדס, פארוואס הייסט די פרדס? די פארקינג לאט אין די עירפארט אין ארץ ישראל, איז דא איינס וואס הייסט כרם און איינס וואס הייסט פרדס, יעצט שמא, אזוי הייסט עס. איי עס איז נישט קיין כרם, עס איז נישט קיין פרדס, דאס איז די נאמען. סאו ווען איך האב אים פארקויפט יעצט א פרדס, זאגט ער העי עס איז נישטא קיין רימונים, נישטא קיין ענבים אין די כרם. זאג איך, דו ווייסט אז מענטשן אין די געגנט רופן דאס די כרם? טו בעד. איך קען זאגן אז איך האב דיך פארקויפט די כרם ווייל מענטשן רופן עס אזוי, און דאס איז טאקע א מין אז מענטשן רופן עס אזוי. דאס הייסט אספלידא. מענטשן רופן עס אספלידא. דו זאגסט ס'הייסט אנדרונא. דו זאגסט ס'הייסט א קעידזש, איך זאג ס'הייסט אספלידא. נו, איז אויב אזוי זאל נישט קענען האבן קיין טענות. זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט אמת. מי דמי? התם מצי אמר ליה מוכר ללוקח שמא בעלמא זבינא לך. איך האב דיך פארקויפט דאס וואס יעדער רופט דא א כרם אדער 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 דאס הכא מצי אמר ליה אדעתא דהכי פליג דאינון ברקיחא דדרי אוותין. דאס איז נישט אמת, דו קענסט נישט צושטעלן דארט, איך האב דיך פארקויפט א כרם, איך האב דיך פארקויפט א פרדס, איי דו זאגסט אז דאס איז נישט קיין פרדס, פארוואס זאגסטו עס איז נישט קיין פרדס? ווייל דו האלטסט א פרדס קומט מיט רימונים, איך וועל דיר ברענגען נאך פיר מענטשן וואס ווייסן אז דאס הייסט א פרדס, ממילא איז עס יא א פרדס. דא ווען איך האב זיך צוטיילט מיט דיך, וואס האב איך זיך צוטיילט? וואס נעם איך? איך נעם די הויז וואס די טאטע זכרונו לברכה האט געוואוינט, איך נעם די הויז וואס אזוי איז מען געוואוינט די הויז, דו ווילסט מיך געבן א הויז וואס מען קיינער האט קיינמאל נישט געוואוינט אזוי אין די הויז, דו ווילסט מיך געבן א הויז וואס האט נישט קיין קיין לופט, ס'האט נישט קיין זון, ס'האט נישט קיין גארנישט, דאס האב דאס האט מען זיך קיינמאל נישט צוטיילט. אמרי ליה מר ינוקא מר קשישא בריה דרב חסדא לרב אשי נהרדעא לטעמיה, דאס איז נהרדעא, רב חמא איז פון נהרדעא, און ער גייט לטעמיה אזוי ווי דער רבי זכרונו די הייליגע רבי שמואל וואס איז אויך פון נהרדעא האט געזאגט, דאמר רב נחמן אמר שמואל לאחר שחלקו אין להם זה אל זה לא דרך זה אל זה, לא חלונות זה אל זה, לא צלמות זה אל זה, ולא אמת מים זה אל זה. אז צוויי ברידערס האבן זיך צוטיילט איז נישט דא די טענה אז אונז וואוינען אין דעם אזוי ווי די טאטע האט געוואוינט. צוויי ברידערס וואס צוטיילן זיך איז מ'שניידט עס און פינישט. דו באקומסט די די אפילו דא איז געווען א דרך, לאמיר זאגן איך האב דיך געגעבן די בעק פארט פון די הויז און דו האסט קיין רעכט דו האסט נישט קיין רעכט אריינצופארן. דו ווילסט? צאל מיך א פי יעדע חודש וויפיל ס'איז אריינצוגיין. נישט דא אזא זאך, דו האסט קיין שום איינער איי די טאטע האט נישט געוואוינט אזוי, ס'איז נישט אמת, נישט אונז צעטיילן מיר עס, אונז צעטיילן מיר עס אינגאנצן, איז וועגן דעם. איז רב חמא לשיטתו פון שמואל זאגט אז דא אויכעט די בעל אספלידע קען זיין אונז מ'האט זיך דא צוטיילט אויף אופן ווי דו באקומסט עס און ס'האט א שמא בעלמא און דו קענסט נישט זאגן אז ס'איז א כ'ווייס נישט וואס וואס האט ער יעצט געוואלט רופן דארט פריער א אנדרונא ס'איז א שמא בעלמא און ס'איז נישט קיין טענה איי דו זאגסט אז איך האב עס נאר גענומען ווייל איך האב געוואלט נעמען אזוי ווי די טאטע האט געוואוינט ס'נישט אמת וועגן זעסט אפילו א דרך האסטו נישט אויף דעם און ממילא איז דו מוזט נישט וואוינען אין דעם אזוי ווי די טאטע האט געוואוינט. נחזור לענינינו, והזהרו בהן שהלכות קביעות הן. ורב ורבא אמר יש להם, מיינינג, יא יש להם דרך מיט אלע אנדערע זאכן, רב אמר, נישט רבא, איים סארי, רב איז רבא זיך צו דינגען אויף שמואל, רב אמר, רב דינגט זיך אויף שמואל, איז רב זאגט אז יש להם אמת המים, יש להם דרך, יש להם אלע זאכן, און לויט רב וואלט אויסגעקומען אז דא אויכעט איז די בעל איספלידא קען טענה'ן אז דאס איז נישט קיין איספלידא ווייל איך וויל וואוינען אין דעם אזוי ווי די טאטע געוואוינט. יעצט איין מינוט לאמיר פשוט מאכן א ריקעפ אויף די דריטע מעשה דא. סאו ס'איז געווען צוויי זייער ענדליכע מעשות וועגן די מענטשן וואס האבן נישט געדארפט ארויסמופן פון זייער הויז ווייל זיי האבן געהאט א לעדזשיטימעט עקסקיוז וועגן טירחה. דאס איז געווען די ערשטע צוויי מעשות. די דריטע מעשה איז געווען די ברידערס האבן זיך צוטיילט, איינער געבויט א גרויסע וואנט, איז זאגן מיר אונז אז אפילו די געלט וואס ער האט אים געגעבן איז געווען מפייס צו זיין אויף די געביידע און נישט אויף די עקסטערע ד' אמות פון די לופט. איי ער זאגט אים אז. אז אז איך קען נישט וואוינען אין די זעלבע וועג, דאס איז גארנישט קיין איספאלידע, ס'איז יא איספאלידע, פרעג יעדעם ווי זיי, ס'הייסט איספאלידע. איי איך האב געוואלט וואוינען אין דעם ווי די טאטע געוואוינט, על מנת כן האב איך זיך צעטיילט, זאגט ער ס'איז נישט אמת, אין להם זה על זה לא דרך ולא אמת המים ולא סולמות, גארנישט, נישט קיין שום רעכט פאר קיין שום פארט אין מיין פראפערטי. זאגט די גמרא, ההוא שטרא דיתמי. דנפק עליה תברא. סאו ס'איז געווען א שטר פון יתומים, דאס איז נאך א דין תורה פון רב חמא, איז ס'איז דא דא א שטר, יתומים האבן א שטר אז ראובן איז זיי שולדיג טויזענט דאלער. פיין. ברענגט מען ראובן'ען אין דין תורה, נפק עליה תברא. ראובן האט א רעסיט, ער האט געצאלט. איז אמר רב חמא, אגבויי לא מגבינן ליה, פארשטייט זיך מ'קען נישט דא גובה זיין, אבער מעיקרא לא קרינן ליה, מ'קען נישט אוועקנעמען די שטר פון די יתומים. זאגט ער אזוי, אגבויי לא מגבינן ליה דנפיק תברא, מ'קען נישט גובה זיין וואס דא א רעסיט, אבער מעיקרא לא קרינן ליה דכי גדלי יתמי דמי מייתי ראיה ומרעי ליה, איז איך קען נישט אוועק נעמען די שטר, איז די לוה תובע, נעם אוועק די שטר פון זיי, זיי גייען וואס וועט זיין איך האב פארלירן די רעסיט, בית דין זעהט איך האב דא א רעסיט, איז די איז די ניין די לוה איז תובע, נעם אוועק די רעסיט און צורייס עס, זאגט בית דין איך קען נישט זיינען יתומים זענען קליינע קטנים, אפשר ווען זיי זיי ווערן גדולים וועלן זיי ברענגען א ראיה אז דא איז דא געווען עפעס א שווינדלעריי, ממילא דארף מען ווארטן. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרבינא הלכתא מאי, אמר ליה בכולהו הלכתא כרב חמא, איז דא דא פיר דינים פון רב חמא, טו אלע דיני תורה אזוי ווי אים, די ערשטע דריי לבר מתברא, חוץ פון די רעסיט, ווייל דסהדי בשקרא לא מחזקינן, אונז גיימיר נישט זאגן אז די עדים וואס האבן געחתמעט אויף די רעסיט האבן געזאגט ליגנט. מר זוטרא בריה דרב מרי אמר בהא נמי הלכתא כרב חמא, דאם איתא דתברא מעליא, אויב עס איז א גוטע רעסיט, איבעי ליה לאפוקי מחיי אביהן, וואס לאזטו יענעם האבן די שטר בחיי אביהן, ומדלא אפקה שמע מינה זיופא זייפיה, און אויב ער האט עס געלאזט איז שמע מינה ס'איז א זיוף, אונז האבן נאך צוויי מינוט, לאמיר גיין. זאגט די הייליגע משנה כופין אותו לבנות, מען איז כופה צוויי מענטשן וואס וואוינען, עני מענטש וואס וואוינט אין א חצר, כופין אותו זיך צו פארטיסיפעיט לבנות בית שער ודלת לחצר, די חצר דארף פראטעקשן, און ס'דארף א בית שער, עס דארף א דלת, און און יעדער דארף צאלן פאר דעם, יעדער וואס וואוינט אין די, יעדער וואס האט א חצ א הויז אין די חצר דארף זיך צושטעלן פאר די פאר די בית שער מיט די דלת, רבי שמעון בן גמליאל אומר, לא כל החצרות ראויות לבית שער, נישט יעדע חצר איז ראוי לבית שער, קויף יעצט, יעדער וואס וואוינט אין א שטאט כופין אותו לבנות לעיר חומה דלתים ובריח, אלע זאכן, מען דארף א חומה, מען דארף א טיר, מען דארף אלע זאכן פאר א שטאט, אז גנבים און שונאים זאלן נישט קענען אריינקומען, רבי שמעון בן גמליאל אומר לא כל העיר ראויה לחומה, נישט יעדע שטאט דארף עס האבן. כמה יהא בעיר ויהיו כאנשי העיר, ווי לאנג דארף איינער וואוינען אין א שטאט, אפילו בשכירות, אז מען זאל קענען זאגן אקעי דו וואוינסט דא, פארטיסיפעיט אין די פראפערטי טעקס, מינינג וואטעווער די, ס'איז עכט נישט פראפערטי טעקס אבער ס'איז ס'איז א טעקס וואס יעדער וואס אין די שטאט דארף צאלן פאר די זאכן, י"ב חודש. קנה בבית דירה הרי כאנשי העיר מיד. אויב דו האסט געקויפט א, אויב דו וואוינסט אויף רענט איז דעמאלטס אפילו י"ב חודש, איז י"ב חודש, אבער אויב ער האט געקויפט די טאג וואס ער האט געקויפט איז ער געווארן כאנשי העיר. זאגט די גמרא למימרא דבית שער מעליותא היא, ער זאגט אז א בית שער, א בית שער מיינט די געיט וואס פירט אריין אין די חצר, די חצר האט פינף הייזער, די בית שער איז די טיר מ'זאל נישט קענען אריינקומען אין די חצר, זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, והא ההוא חסידא דהוה רגיל אליהו דהוה משתעי בהדיה, ס'איז געווען א חסיד וואס אליהו פלעגט קומען צו אים אייביג, עבד בית שער, ותו לא משתעי בהדיה, ער האט געמאכט א בית שער אין די חצר, און אליהו האט אויפגעהערט צו קומען צו אים. זאגט די גמרא, פארוואס? ווייל מ'קען נישט שטערן די ארעמע לייט, ס'איז דא ארעמאן וואס שטייט אינדערויסן ער קען נישט אריינקומען, און ממילא אליהו זאגט דו ביסט א סדום, איך קום נישט דיך מער וויזן, דו בויסט א בית שער לאזט נישט מענטשן קומען, איז געענדיגט. זאגט די גמרא, איז לכאורה משמע דא אז א בית שער איז א חסרון, און אויב א בית שער איז א חסרון וואלט די משנה נישט מחייב געווען צו צווינגען עפעס וואס איז דא אין דעם א חסרון. גמרא לא קשיא, הא מגואי הא מבראי, עס ווענדט זיך ווי די טיר איז, אדער צו ס'איז דא די ביי צו ס'איז אינעווענדיג פון די חצר די טיר, אדער ס'איז אינדערויסן. מינינג איי געס פון די די אופענינג, קענסטו לייגן אדער אין די אופענינג פון די אופענינג אדער וואס איז נענטער צו רשות הרבים אדער נענטער צו אינעווענדיג. זאגט די גמרא, איבעית אימא, הא והא מבראי זענען ביידע פון פון אינדרויסן, ולא קשיא הא דאית ליה דלת הא דלית ליה דלת, אז אויב ס'האט א טיר איז א פראבלעם, ס'איז נישט קיין טיר איז נישט קיין פראבלעם, איז איבעית אימא הא והא דאית ליה דלת, ולא קשיא הא דאית ליה פותחת הא דלית ליה פותחת, ס'האט א שלאס ס'האט נישט קיין שלאס, איבעית אימא הא והא דאית ליה פותחת ביידע האבן א שלאס, ולא קשיא הא דפותחת דידיה מגואי הא דפותחת דידיה מבראי, ס'ווענדט זיך ווי די צו ס'איז דא עקסעס צו די שלאס פון אינעווענדיג צו עקסעס פון אינדרויסן, בעיסיקלי רוב פון זיי זעט אויס די זעלבע קאנצעפט, אויב די עני קען אריינקומען, מינינג די פאנקשען פון די טיר איז אז עס זאל זיין צוגעמאכט מ'זאל נישט קענען, אבער אויב אפילו לאמיר זאגן ער דארף ארבעטן א מינוט אריינצוקומען, ס'איז דא א הענטל, מ'דארף קרענקן, מ'דארף קלאפן, וואטעווער איט איז, קלאפן איז לכאורה א פראבלעם, איז דעמאלטס א אישו, און דעמאלטס איז אליהו הנביא וועט נישט קומען און דאס צווינגט מען נישט צו בויען. אבער עפעס וואס איז נישט אויף אזא אופן, מינינג איז דא א אפענע טיר, אדער איז דא א טיר וואס האט א הענטל מ'קען אריינקומען, אזא אופן קען מען יא מחייב זיין יעדער זאל בויען, און איי געס די פאנקשען פון א פון א שער מיט א טיר וואס האט א שלאס אז ביינאכט קען מען עס צושפארן אדער אזא מין זאך, איז דאס האט נאך אלץ א פאנקשען און דאס איז נישט קיין פראבלעם צו בויען. פיין. שלמה דאס צו.